Dipersilahkan Khidir Rosyad ataupun Rohit untuk, ya, beliau kan, beliau. Ya, beliau kan. Ya, Khidir Rosyad. Jadi, kiban droeneuh. Jadi, na kemiripan Rohit ataupun Khidir Rosyad. Ha, menurut ureueng mandum, ci neukomen, ci neukomen. Ataupun nishar-nishar, wah. Mangat trok bak si Rahul. Jadi, na persaingan tipis antara Khidir Rosyad dengan Rahul. Jadi, akan tawawancarai gobnyan inoe. Kiban, kiban, kiban. Beres kan? Jadi, Bang, kiban menurut droeneuh dan respon dari droeneuh, karena ureueng ipeugah droeneuh Khidir Rosyad. Jadi, pat rumpok ide nyan bahwa droeneuh memang neuyakini muka droeneuh memang di muka Khidir Rosyad. Jadi, ramé that ureueng peugah. Nibak koran pih na, nibak radio pih sering lôn deungoe. Dan nibak TV-TV pih sering ipeugah lôn hi that Khidir Rosyad ataupun Rahul Aceh. Oh, salah, maksud jih Rohit Aceh. Jadi, dengan sebab nyan keuh, karena le that ureueng peugah dan media sosial jih na dikatakan bahwa lôn Khidir Rosyad, ka keuh meunan berarti lôn memang hi Khidir Rosyad. Nyang keuh nyan sagai. Nyan ban syedara-syedara lôn mandum nyan lé. Tulông nishar lé, nishar lé. Ha, bagaimana meunan? Jadi, na persoalan. Jadi, le persoalan nyang na bahas uroe nyoe, meunan. Ha, jadi, kiban menurut teuntang Rahul. Ha, jadi, teuntang pendapat dari gobnyan, masalah Rahul Aceh yang saat nyoe viral dan booming di sosial media, yang asal dari Aceh. Pendapat dari droeneuh kiban masalah si Rahul, kiban na kemiripan si Rahul ataupun yang kerap dipanggil dengan Shah Rukh Khan Aceh? Ya, memang meunurot lôn kalon-kalon padum-padum boh video dari Rahul Aceh, memang beliau nyoe juga mirip that dengan Shah Rukh Khan. Sama lagée lôn cit, ipeugah lé awak nyoe hi Khidir Rosyad. Ha, jadi lôn kalon saboh demi saboh video dari Rahul Aceh, memang mirip that. Memang mirip that. Meunyoe lôn gohlom lôn peugah video, cuma berita sagai nibak koran, nibak TV, nibak radio jipeugah lôn hi Khidir Rosyad. Oleh karena nyan keuh, jadi lôn ngon Rahul nyoe sama-sama mirip artis ternama. Nyang keuh nyan. Ya, ban syedara-syedara lôn nyan lé. Jadi, ci neukomen putra na persoalan dari ureueng-ureueng nonton. Ci neukomen bah. Jadi, meunyoe bagi lôn tuan sendiri,